Kui ma alustasin redigeerimistöövahenditest ülevaate tegemist, siis ma hüppasin meelega üle library töövahendist. Library töövahend on mõeldud selleks, et ma saan mingisuguseid kujunduselemente, milleks võib olla siis näiteks minu poolt tehtud algusslaid, aga võib olla näiteks mingi sissejuhatav videolõik, kus ma tutvustan ennast või võib-olla hoopis mingisugune lõpuslaid, kus ma ütlen, et tänan, et viitsisite videot vaadata. Et selliseid standardseid lõike redigeerimisi on võimalik mu salvestada library alla ja sellisel juhul on võimalik siis library alt mul neid igasse uude videosse lisada. Et ma ei pea ilmtingimata jälle neid hakkama uuesti otsas tegema nende samade töövahenditega ja minu töö kindlasti muutub sellega efektiivsemaks. Mis moodi see protseduur käib? Valin välja lõigu, antud juhul siis on selleks mul see sissejuhatav slaid, teen parema klõpsu ja seejärel ütlen add to library. Mis seejärel ma näen siis vaikimisi antud nimetust? Ma loomulikult asendan selle vaikimise nimetuse näiteks algusslaid. Ja iga uue video juures on mul võimalik seda siit nüüd tirida valmis kujul. No näiteks ma salvestan selle projekti siin, save project, ja võtan file ja new project. Mul on täiesti tühi ajatelg, aga mul on võimalik kohe siia lisada nüüd see algusslaid, tirides siire vasaku nuppuga see siia algusesse või juhul kui oleks tegemist olnud lõpuslaidiga, siis video lõppu. The library võimaldab mul salvestada siia erinevaid redigeeritud lõike. Ja selleks võib olla ka audio või mingisugused keerulisemad üleminekud ja nii edasi. Nii et väga kasulik lisavõimalus.